C'est au pied de ta croix que je trouve le Rien que la vérité. Ma ye be di be agbe ma ye be di be ne nɔ mía L'émission qui vivifie et sauve vos âmes pour Dieu. Blotti dans tes bras. Suivez désormais votre émission Rien que la vérité avec votre servante, l'évangéliste Virginie Seronou, tous les mercredis. Amen. Amen. Mi da akpe na Mawu. Nous remercions Dieu be mi gadza ɖo to yeƒe nya le zã ya me. De ce que nous allons écouter encore sa parole cette nuit. Eye ta nya yi dzi mi le ye nye Mawu ƒe nya. Le thème sur lequel nous sommes est la parole de Dieu. Ye míekpɔ nyisɔ be amegbetɔ hã be nya le. Nous nous avions vu la dernière fois qu'il y a des paroles des hommes. Eye Petro ƒe agbalẽ velia eta ame eve kpukpui ame etɔ̃a kple kpukpui ame wuienyia gblɔ na mí. C'est ce que 2 Pierre 2, le verset 3 et le verset 18 nous avaient dit la dernière fois. Be nya mawo woyɔna wo be nya kpakpa kɔkpɔ viɖewo. Que ces paroles sont qualifiées des paroles d'invention pour en tirer gain, profit. Woyɔe be yakanya lolo gãwo. Et on les appelle des paroles de vanité, des paroles enflées de vanité. Eye míekpɔ be nya mɔ kekeŋ le anyigba ya dzi egbe. Et on constate qu'il y a tous ces genres de paroles sur cette terre aujourd'hui. Eye wona mi nya le nu ŋkekea be nya mawoe la va di ɖe edzi asɔ gbɔ atsɔ wu. Et on nous informe d'avance que dans les derniers jours, ce sont ces paroles qui vont abonder. Eye míekpɔ Santana hã leke be ɖo yeƒe dɔlɔ kɔ nya ma tsɔ kpena amewo toa ɖo. Et on a vu aussi comment Satan a érigé ses agents avec ses paroles, il donne ses paroles à ses agents, ajoutées à ce que les hommes eux-mêmes disent. Eye míekpɔe le Romatɔ ƒe agbalẽ eta ame etɔ̃ kpukpui ame wuietɔ̃a. Et ceci, on l'a vu dans Romains 3, le verset 13. Eye wobe yɔdo si le nuvo la ye nye woƒe ve me. On dit leur gosier est comme un sépulcre ouvert. Eye yɔdo ye ne tsi to. Oui, le tombeau qui est profond. Eye nya vivi ŋaneŋanewo le woƒe aɖewo dzi. Et sur leurs lèvres, on retrouve des paroles flatteuses. Ye efli ƒe aɖiwo. Et ils ont Ye aussi le woƒe nuwo tuna kɔna ɖa. Ils ont aussi le venin de l'aspic qu'ils vomissent. Eye numɔ kekeŋ mi le kpɔe gbe ye be dzi ɖe dzi le xexea katã me. Et on constate ces choses aujourd'hui et que ces choses se multiplient dans le monde entier. Eye ne ekpɔ duta be nukpɔmɔwo, edume be nukpɔmɔwo, enyamɔ kpatawo le dzi. Et quand on suit les chaînes internationales, tout comme les chaînes nationales, de telles paroles sont prêchées là. Eye míele kpɔ Mawu hã be nya. Et nous voyons également la parole de Dieu. Eye mi be taɖodzinu tɔxɛ ɖe le Mawu ya be nya si. Et nous disons que la parole de Dieu a un but spécial. Eye mi nya be amegbetɔ kple Santana tɔ ya, enye na ɖe yi ke nye vi ɖe. Nu yi na kpɔ aku atsi anyigba ya dzi, eye luʋɔwo la yi dzomavɔ me. Mais à ce qui concerne les paroles des hommes, leur but c'est d'avoir un gain. Ceux qui les prêchent, ceux qui en parlent et les gens qui l'écoutent doivent finir dans la géhenne ou bien dans les temps de feu. Eye woŋlɔ ɖi na wo. C'est ce qui leur est écrit. Eye Mawu be nya tsã woŋlɔe ɖi na ame yiwo ke na xɔ ye tsã dzi sea. Et il est écrit aussi pour ceux qui vont croire en la parole de Dieu. Yewo be taɖodzinu ɖe li ne ame mɔ hã. Et il est dit qu'il y a un but ou bien une destination pour ces personnes-là Ne aussi. mi kpɔ Timothée ƒe agbalẽ velia ta ame etɔ̃ tso kpukpui wuiatɔ̃ va wuiadrea. Quand nous lisons dans 2 Timothée 3, le verset 15 à 17, Taɖodzinu ene le Mawu be nya sia. le but que possède la parole de Dieu. Wogblɔ na Timothée be tso ɖevi me ke enya ŋɔŋlɔ kɔkɔea. On a dit à Timothée que dès son enfance, il connaît plutôt les Saintes Écritures. Eye wòate anɛ nunya. Et ces lettres saintes-là qui pourront le rendre sage. Hena ne agbexɔxɔ. Afin d'avoir le salut. To xɔse wòle Kristo Yesu me. Par la foi en Jésus-Christ. Taɖodzinu ma agbexɔxɔ. Oui, le but c'est le salut. Klike kplogodoa le fifi dzi ana wò nunya na nye be agbexɔxɔ ɖe li ke miabe luʋɔ la kpɔ xɔxɔ ma eye ba va nɔ agbe ma kple Mawu. Et dans ce monde entier, cette parole de Dieu va te donner la sagesse à savoir qu'il y a un salut et que lorsque tu auras ce salut, tu auras à vivre éternellement avec notre Dieu. Eye mie kpikpi wuiadea gblɔ bena. Et le verset 16 dit, ŋɔŋlɔ sia ŋlɔŋlɔ ye ne tso Mawu ƒe gbɔgbɔ mea. Toute écriture inspirée de l'Esprit de Dieu. Eli na mo kaka. Et Cette écriture-là est utile pour convaincre. Ye mi gblɔ be ame ɖe kpekpe yi ke dza se Mawu be nya lo anye Mawu via ele be mokaka afi yi be le subɔ lea ne le wɔ nu ɖe mele teƒe aka mo nɛ. Et nous disons que tout enfant de Dieu qui veut adorer Dieu, là où il adore Dieu, s'il est en train de faire quelque chose là-bas qui n'est pas convenable, il va falloir qu'il soit reproché, qu'on puisse lui faire des reproches, des censures, Ne enufiafia des enseignements. Emokaka Convaincre quelqu'un, ɖɔɖɔɖo restaurer ou bien corriger, amehehe et éduquer, instruire le dzɔdzɔenyenye me. Dans la justice. Menyi be wotsona ko wɔnɛ yɔ. Ce n'est pas qu'on se lève pour le faire comme bon Dzɔdzɔenyenye me wowɔnɛ mais on le. Le fait dans la justice, Bena Mawu be amea ne ba de blibo. Afin que l'homme de Dieu soit accompli Hena dɔ nyui sia dɔ nyui wɔwɔ. Pour faire toute bonne œuvre. Kpukpui wuiadrea ye ma. Oui, voilà le verset 17. Eye mi gblɔ be dɔ nyui sia dɔ nyui ya. Et nous disons toute bonne œuvre en question là. Mawu be nya mi na mienya bena e, Mawu be nya ye wole na miawo ya ele abe nuku nene. Oui, toute bonne œuvre là, la parole de Dieu nous informe là-dessus que quoi? C'est comme une semence. La parole de Dieu est comme une semence La miɔ le mia me hafi qui doit germer en nous batse hena ne dɔ nyui be wɔwɔ. Avant que ça ne produise de fruits pour accomplir de bonnes œuvres. Eye miekpɔ kpɔɖeŋu ɖe le Marko ƒe agbalẽ tame ne tso kpukpui gbã va blaevea. Et on a vu un exemple dans Marc 4 à partir de verset 1 à 20. Eye míekpɔ leke Yesu Kristo e, aʋakɔ alo ƒu amegbetɔwo kpatsɛ ɖo sɔgbɔ hele naɖe dzim le gbɔ. On a vu comment il y a une grande foule suivant Jésus-Christ cherchant quelque chose de sa part. Eye Yesu do goa Yesu fia nuwo. Quand Jésus les a rencontrés, il les a enseignés. Mígblɔ be Mawu be nya li ebe taɖodzinu nye wo ne fia nu. Nous disons que le but de la parole de Dieu, c'est d'enseigner. Yesu Kristo fia nuwo. Jésus les a Ye be enseignés. do lo na wo. Il leur a parlé en Be parabole. nukuwula yi nukuwu Que ge. le semeur s'est en allé pour Eye be wui la. semer. Quand il a semé, Eɖewo dze mɔto. Et certains se retrouvent au bord du chemin. Eye ɖewo dze kpenyigba dzi. D'autres sur la terre de pierre. Ye ɖewo dze ŋdzawo me. D'autres dans les endroits pierreux. Ye ɖewo dze anyigba nyui dzi. Et d'autres encore sur la bonne terre. Eye míekpɔ be anyigba me ne ŋuti mi lé ŋku ɖo nyitsɔ. Et on a eu à prêter attention à quatre genres de terre la dernière fois. Eye míetsɔ anyigba ma sɔ kple amegbetɔwo. Et on a comparé cette terre aux hommes. Eye míenɔ te ɖe kpukpui me wuiatɔ̃. On s'est appesanti sur le verset 15. Ye ne nye eh, emɔtonyigba. Oui, ce qui concerne la terre le long du chemin. Eye míegblɔ nyitsɔ be eya le abe na mɔto le abe teƒe ɖeka ame sia ame yina. Et nous disons la dernière fois que le bord du chemin, c'est comme un lieu où tout le monde va. Haho be teƒe. C'est un lieu de toute personne. Ahanoƒe. C'est un lieu où on peut prendre Ahiãdzeƒe. de la boisson, aller pour courtiser les filles ou les hommes. Gbolowɔƒe. C'est un lieu de prostitution. Aseŋukaƒe. C'est un lieu de causerie. Edzrewɔƒe. C'est un lieu de querelle. Enuƒleƒe. C'est un endroit où on peut acheter. Enusaƒe. C'est un lieu où on peut vendre. Ke na ɖi tsa wɔ nu ɖe kpekpe le. Et tu peux sillonner là pour faire quoi Be que ne ce le soit. nenea ye míenye mɔtonyigba Et wa. s'il en est ainsi, nous sommes des terres le long du chemin. Mi mate se Yesu Kristo be lo ye be doa Nous gɔme. ne pourrons pas donc comprendre la parabole donnée par Jésus-Christ. Eye enya yewo be le gblɔ hã nyamɔ tsa mate wɔ dɔ le míabe agbe me o. Et ces paroles qu'il donne ne pourront pas porter leurs effets dans nos vies. Eye mɔtonyigba ele abe ame ɖe ko yina ɖe dzi gbe be yeaxɔ le Mawu gbɔ ne yeadzo. Oui, être la terre le long du chemin, c'est comme celui-là qui va auprès de Dieu cherchant quelque chose, après quoi s'en aller. Ye be luʋɔ be ɖeɖekpɔkpɔ meke o. Le salut de son âme ne lui est pas Agbexɔxɔ important. meke o. Le salut ne l'intéresse pas. Vɔ taɖodzinu ne Mawu nye nyi be míakpɔ agbexɔxɔ. Le but de la parole de Dieu est que nous ayons le salut enfin. Yo ekpenyigba ye be nyi ta vɔ̃ɖitɔ ava na enya yiwo le gblɔ eva ɖena nya dzo ye be tsɔna enu ye Santana kple amewo be nya keŋkɔ ɖena ɖe teƒe ma. Ouais, étant donné que c'est une terre de roc, qu'est-ce qui se passe? La parole, une fois donnée, le diable vient instantanément arracher la parole de Dieu de là et il met les paroles des hommes à la place. Anyigba velia ye míakpɔ le kpukpui me wuiadea. Ouais, la deuxième terre, c'est ce qu'on verra au verset 16. Ye nye ekpenyigba. C'est la terre de pierre. Edzi lialia. Le cœur dur. Edzi sesẽ. Le cœur dur. Ekpe nye na ɖe mate tsɔ wò alɔ ŋutɔ tsã ƒoe ba fe o. Oui, la pierre, c'est quelque chose que tu ne peux pas casser avec ta main. Mate tsɔ alɔ ŋe o. Tu ne peux même pas fendre ça avec ta main. Ete tsɔ nu le gbɛ. Tu peux même briser, essayer de briser. Ne kɔ nu le ŋuti anua la sra. Quand tu verses quelque chose sur une pierre, ça va couler. Wobe nene ekpenyigba ma hã. On dit de la même Nu façon. gblɔ Mawu nya nea. Cette terre de pierre, lorsqu'on lui prêche la parole de Dieu, la parole s'approche de la personne. Nous allons lire dans Marc 4, le verset. 16 nous dit ce qui va sur ceci. Les autres, pareillement, reçoivent la semence dans les endroits pierreux. Quand ils entendent la parole, ils la reçoivent d'abord avec joie. 17. Mais ils n'ont pas de racines en eux-mêmes et ils manquent de persistance et dès que survient une tribulation ou une persécution à cause de la parole, ils y trouvent une occasion de chute. Amen. Marko ƒe agbalẽ ta ame ene tso kpukpui ade va wuiadre. Ke esiwo wu ɖe kpenyigba dzi la, woawoe nye ame siwo ne wose nya la, woxɔnɛ enumake kple dzidzɔ eye ke meli na wo o eye wonɔa anyi ʋɛ ko. Ke ne fukpekpe kple yometiti va le nya la ŋuti la enumake wozua nuɖiaɖia na wo. Wobe akpenyigba ya ne xɔ enɔna abe ame yi xɔ nya nene. Oui, la terre de pierre, c'est comme celui-là qui a reçu la parole. Kpɔna dzidzɔ. Il s'en réjouit. Le gbe ma gbe ke be xɔ nya. Le jour où il a reçu la parole. Wona mi nya be Mawu be nya kplɔna mi tona nu geɖewo me. Et on nous informe que la parole nous fait traverser beaucoup d'épreuves. Wobe xaxawo me míato. On dit, nous allons traverser des, Fukpekpewo me míato. des tribulations, des souffrances, Yometitiwo me des míato. persécutions, nous devons traverser. Ame ɖe yi ne to numɔ me la. Celui qui aura traversé ces choses, Wobe ame yi ne to numɔ mea eɖu dzi da ɖi na mi. on dit, celui qui a eu à traverser ces choses nous a remporté d'avance la victoire. Yesu Kristo be nya yi wokɔ va na mía, wobe nya ma me be kpɔ dziɖuɖu le. La parole de Jésus qu'on nous a amené, on dit Jésus a eu sa victoire à travers cette parole. Yometitiwo me, xaxawo me, Les persécutions, les tribulations, evlododowo les me, mépris, enyadzɔɖeamedziwo me, ekuwo me, des dɔlélewo me. problèmes, des morts, des maladies. Ye me Yesu to. C'est tout cela que Jésus a Ebe traversé. abe yiwo kpɔ dowo dziƒoxɔwo kpɔ atɔ va amegbetɔvi mekpɔ afi ye ba da ta ɖo. Yesu Kristo be me ye mekpɔ afi ya da ta ɖo. Et Jésus dit, les renards ont des tanières, les oiseaux des cieux ont leur nid, mais le Fils de l'homme n'a où se reposer, où reposer sa tête. Lui, Jésus-Christ, n'a où il pourra reposer sa tête. Woƒo kpewo Yesu. On avait lapidé Jésus-Christ, Vɔ be ne mais il a dit, ame aɖe meli ke oa, si quelqu'un n'est pas affermi, negbe se nya yometiti ɖe va kpoa, quand il écoute la parole qui a des persécutions qui surgissent, edena megbe. alors il rebrousse chemin. Nene ame geɖewo de megbe egbea ma. Voilà comment beaucoup de personnes se sont rétrogradées aujourd'hui. Elabe wose ko bena Mawu nana srɔ̃ alo nana vi. Parce qu'ils ont appris juste que Dieu donne de conjoints, donne des enfants. Ye wose be Mawu yrana ta. Et ils écoutent que Dieu bénit. Donc, Eye wogbe se wova. une fois qu'ils ont appris cela, ils sont venus. Eye womeva le kpɔ yayra ma yi wo ŋutɔwo se egɔme ɖe bu womeva le kpɔe oa, wodena megbe. Au moment où ils arrivent, ils n'ont pas la bénédiction là, dont eux-mêmes ils ont leur propre compréhension, ils n'ont pas cela, alors ils doivent rétrograder certainement. Ne te nye Mawu vi ne meli ke Mawu be nya ɖo wo gɔme anyi o la, eye na de megbe. Tu peux être un enfant de Dieu, mais si tu n'es pas fondé par la parole de Dieu, ton soubassement est posé par la parole de Dieu, alors tu vas certainement rétrograder. Enu vi ɖea na dena megbe. Un petit problème surgit, tu vas Enu rétrograder. vi ɖea na gbɔdzɔna. Un petit problème, tu vas t'affaiblir. Elabe meli ke o. Parce que tu n'es pas affaibli. Aya ɖe kpekpe la kɔ wò aklã ɖe anyi. N'importe quel vent peut t'emporter, te jeter à terre. Elabe aya ba be klixe me mi le ya. Parce que nous sommes dans le monde où il y a Fukpekpe be klixe me ya mi des le ya. souffrances. Hiãkame be klixe me ya mi Nous le sommes ya. dans le monde de besoin. Vɔ ame yi ne va toe mea, Mais celui qui a eu à egblɔ na traverser, mi be yeɖu klixea dzi. il nous a dit qu'il a vaincu le monde. Vɔ enya ye be kɔ ɖu edzi. Mais c'est avec la parole qu'il a Ta vaincu ne le monde. Mawu be nya mele me Et donc, o, si tu n'as pas la parole de Dieu en toi, ne le se kpo. tu l'écoutes tout simplement. Mele ge ɖe me o. Elle ne t'inquiète pas. Mele li ke oa. Elle ne t'affermit pas. Medo ke oa. Elle n'a pas sa racine en O na toi. dzena anyi Tu kabakaba. vas très rapidement chuter. Na dzena nu me De temps kabakaba. en temps, tu vas tomber dans les choses. Meli ke o. Tu n'es pas affermi. Eke mele asi o. Tu n'as pas de racine. Eke mele asi Tu o. n'as pas de racine. Enye anyigba ɖe yi ke meɖo ke o. Tu es à une terre qui ne permet pas que les racines s'enfoncent. Mawu be nya ma te zɔn kpli wo. La parole ne pourra pas marcher avec Ye toi. anyigba me tɔ̃lia, Et la troisième terre, woaxlẽ na mi le kpukpuia me woe nyia. la lecture dans le verset du dessus nous dit ceci. D'autres reçoivent la semence parmi les épines et ce sont ceux qui entendent la parole. 19 mai, en qui les soucis du siècle, la séduction des richesses et l'invasion des autres convoitises étouffent la parole et la rendent infructueuse. Amen. Amen. Kpukpui woe nyia gblɔ be eye bubu siwo wowu ɖe ŋuawo dome la, woawoe nye ame siwo sea nya la eye xexea me ƒe Agbagbadzedzewo kple kesinɔnu ƒe beble kpakple nu mamlɛawo ƒe amedzrodzro yina ɖe wo me eye wòtsɔa nya la wòtsɔna nya la dzi eye wotsia matsematse. Xixea me Le monde ƒe bleble et sa séduction, ye mi gblɔ va yi nyi nya lolowoa. Dont on a fait mention déjà, qui sont des paroles grossières. Eyɔna mi le afi sia afi. Et elle nous appelle partout. Eyɔna mi le afi sia afi. Et de telles choses nous appellent partout, Egblɔna na mi bena nous disant, ne mekpɔ xixea me be nuwo do ŋgɔ mais wa si tu n'as pas les biens du monde d'avance, menye Mawu vi o. Tu n'es pas un enfant de Dieu. Ye xixea me be nuwo ɖe Et les biens du monde, ye nye gawo, c'est l'argent aƒewo, et les maisons, eʋu gãwo, les grosses voitures, nyɔnu gãwo, les grandes femmes, edu gãwo me yiyi. Voyager dans de grands pays Eye nudzodzro yawo ɖe. Et ces convoitises. Ame ɖe nyi kɔ nyi pastor gã. Quelqu'un, c'est un grand Ame pasteur. ɖe ɖo ha gã. Quelqu'un a une grande Ele église. du didi me. Il est de très loin. Ma yi egbe ba mi sisi ne kɔ ɖe Je dzi vais me. aller chez lui pour que son onction se repose sur Leke moi. be kpɔ gaƒle mɛlɛwo kple ayameʋua nye hã ne me yi egbɔa ame sisi ma la kɔ ɖe dzi nye. Tel qu'il a de l'argent, il a acheté des bateaux, des avions. L'onction qu'il a sur lui, j'irai chez lui et l'onction là va se reposer sur moi. Edzrona be manyi prophète. Je désire devenir prophète. Edzrona be manyi pastor. Je désire devenir pasteur. Edzrona be manyi apôtre. Je désire devenir apôtre. Edzrona be manyi docteur. Je désire devenir docteur. Edzrona bena Je désire manye nyagblɔɖila. Être un prophète. Edzrona be manɔ gbe dom ɖa le amewo ta. Je désire prier en faveur des autres. Edzrona be mayi edu yovode. Je désire aller en Occident. Xixea me ƒe nudzrodzrowo. Les convoitises du monde. Enu klẽŋkuwo. Des choses envieuses. Enu biaŋuwo. Des choses envieuses. Enu mamlɛwo. Le reste. Yewo gblɔ be woatsɔ va kpe ɖe ame yi le di dziƒo fiaɖuƒea mea woatsɔ nu kpɔtɛ woakpe ɖe ŋuti nɛ. Donc on a dit que celui qui cherche le royaume des cieux, on va lui ajouter le reste. Eya zɔa Et maintenant, eŋu be anyigba la terre d'épines plutôt, exɔna nu yawo keke dana ɖi. Elle encaisse toutes ces choses Tsɔna nu yawo tsɔna Mawu be nya dzi. Et étouffant ainsi la parole de Be Dieu. nya ŋgba kɔta yi dzi ne ba Afin mi que ne ba ti ate ku. la parole ne soit pas relevée, poussée en haut pour produire le fruit. Etsina matsematse. La parole reste infructueuse. Elabe meka ne ƒe yi ke míewɔ. Parce que ça ne dépend pas du nombre d'années qu'on a Eƒe fait. ye míawo mi wɔ le xlẽa. Le nombre d'années que nous-mêmes nous comptons, Mawu ya ŋkpɔ xlẽ na mi o. Dieu ne nous l'a pas encore compté. Eƒe ye míawo mi nya bena Le nombre d'années que nous mi le savons zɔzɔm le nuwo me le dzi nua. que nous marchons en cherchant les choses, Mawu ya mekpɔ xlẽ na mi o. Dieu ne nous a pas encore compté cela. Elabe ebe tamesusuwo kɔ bo wu mía tɔ. Car ses pensées sont très élevées que Ye nu nos ye ŋuti pensées. edɔ nya ɖa ɖoa. Et ce pourquoi il a envoyé la parole, Me ye goe ma mi le va o ta. Nous ne nous dirigeons pas vers Mi cela. ti matsematse. Donc on est resté Menyi ƒe ye infructueux. míeva ye ta ye o. Cela ne dépend pas du nombre d'années qu'on est déjà là. Gake enya ya wa. Mais plutôt ces paroles Menana be woatse ku o. ne permettent pas qu'on puisse produire de fruits. Woatsi ate xlẽ ƒe ye wonɔ Kristo me. On peut compter le nombre d'années qu'on est avec Christ. Eya zu xixea me be dagbadagba. Ça, ce n'est jusque les rangs du monde. Eye wɔe bena Ce qui fait que nate nye Mawu vie tu gbea. peux être un enfant de Dieu aujourd'hui. Vɔ ne metia be yease Mawu ƒe nya Mais si oa. tu n'as pas choisi d'écouter la parole de Dieu, Enya ye ne le teƒe oa. la parole qui est véritable, Enya yawo ye yanɔ se. C'est de telles paroles que tu dois écouter. Enya yiwo nanya ame kple Satana tɔ ye nanɔ se. Et plutôt, tu vas écouter que des paroles des hommes et de Satan. Vɔ ne Mawu nya ya va. Mais si la parole de Dieu arrive, Elatrɔ zu nyigba yi ke bava dze dzi mate mi o. Tu seras la terre d'épines là sur laquelle la parole se pose et qu'elle ne pourra pas pousser. Eye xixea me nuwo xa oa. Au moment où tu es assailli par les choses du Eye monde, xixea me be ŋubiabiawo ɖo au moment ɖɔ me oa. où tu es rempli des convoitises du monde, Mate dzi Mawu gbagbe ƒe nya o. tu ne peux donc pas chercher la parole du Dieu Vɔ véritable. agbexɔxɔ yiwo be la va nɔ anyi le nuwuwu ŋkekea. Mais il est dit que dans les derniers temps, c'est le salut qui sera dans les derniers temps. Eya ta ame yi ke ne lé ame yi ke ne le dzi nu yawoa. Et donc celui-là qui cherche ces choses, Mawu be nya mate zɔn kpli il ne gbe. pourra pas marcher de paix avec la parole de Dieu. Meta te yi kpli o. Il ne pourra pas aller loin avec la parole Ela de nɔ anyi Dieu. ɖe Mawu be aƒe me. Sera- Vɔ ela nye eŋunyigba. Il sera dans la maison de Dieu, mais tout en étant la terre d'épines. Ye anyigba enelia. Et la quatrième terre, Eye nye anyigba nyuietɔ. C'est la bonne terre. Ye wobe ne nya dze dzia. Lorsque la parole va se poser sur elle, Míaxlẽ. Nous allons faire la lecture. Le verset 20 nous dit ceci. D'autres reçoivent la semence dans la bonne terre. Ce sont ceux qui entendent la parole, la reçoivent et portent du fruit. 30, 60 Oui. et 100 pour un. Amen. Amen. Eye esiwo wowu ɖe anyigba nyuie la dzi la, woawoe nye ame siwo sea nya la eye woxɔnɛ. Wobe wosena nya Ils écoutent la parole trɔ xɔnɛ. Et ils la reçoivent. Wosena Mawu ƒe nya Ils écoutent la parole eye woxɔnɛ. Et ils reçoivent la parole. Enye nya ɖe yi ke menye amegbetɔ ƒe nya o. C'est une parole qui n'est pas de l'homme. Anyigba nyuie be nya La parole de la bonne terre taɖodzinu nyuie le si. A un bon objectif. Eye nane míkpɔ Tesalonikatɔwo ƒe agbalẽ. Voilà pourquoi quand nous lisons dans le livre Eta gbã Tesalonikatɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ eta ame eve tso kpukpui ame etɔ̃ va ame adea. Quand nous lisons dans 1 Thessaloniciens 2, le verset 3 à 6, Paulo gblɔ nya ɖe na Tesalonika be hamea. Paul a dit quelque chose à l'église de Thessalonique. Ebe elabena Il dit, yewo be nuxɔxlɔ̃ mele makɔmakɔnyenye. Il dit, leur enseignement ou bien leur prédication ne repose pas sur l'impudicité. Enya yiwo gblɔ yewo lea ɖe mele makɔmakɔnyenye Que leur prédication ne se repose pas sur l'impureté kple alakpadada et dans le mensonge. Be vi ɖeɖeke me o. Chercher des profits, Ke boŋ yewo gblɔnɛ abe aleke wotsɔ yi na yewo nene. Mais ils prêchent la parole telle que la parole leur est confiée. Anyigba nyuie be nyawo gblɔnɛ abe aleke be le nene. On prêche la parole de la bonne terre telle qu'elle est. Be yewo megblɔnɛ be yewoadze amewo nu o. Qui ne prêche pas la parole pour plaire aux hommes. Elabena ame yi ne dzrona dziawo mea. Parce que celui qui sonde les cœurs, Eye kɔ nya de asi ta. Womatrɔ gblɔe ɖe bubu o. C'est lui qui a donné la parole, donc on ne pourra pas la prêcher autrement. Be ye ka yewo kpɔ yewo. Ye yewo le numevivi nya gblɔm. Quand est-ce qu'ils ont constaté qu'ils prêchent la parole juste pour flatter les gens, Be yewoadze amewo nu. Pour plaire aux hommes? Anyigba nyui be nyawo medzena ame ŋu le eme o. La bonne terre, en la prêchant, on ne plaît à personne là. Wogblɔnɛ leke ye woŋlɔe ɖi ɖo. On la prêche telle qu'elle est. Womegblɔnɛ abe ame ƒe nya o. On ne la prêche pas comme la parole des hommes. Ne wole gblɔe be ame be nya dze ame nua, womete xɔnɛ o. Si on la prêche comme la parole de l'homme, les hommes ne pourront pas la recevoir. Ye na kpukpui woenyia gblɔ bena. Voilà pourquoi le verset 18 dit. Be yewo dena kpe na Mawu bena ɖe yewo mexɔna nya abe amewo ƒe nya nene o, ke boŋ yewo xɔna abe Mawu ƒe nya ye ne sẽ ŋu. Qui ne reçoit pas la parole de Dieu comme la parole des hommes, mais comme véritablement la parole de Dieu qui est puissante. Elabe woaxɔ Mawu ƒe nya be ma Mawue tsɔe na menye amegbetɔ ƒe nya o. Car il faut recevoir la parole de Dieu comme c'est Dieu qui l'a donné véritablement. Wometsɔna Mawu be nya tsɔ wɔna ame be nya o. On ne fait pas de la parole de Dieu sa propre parole. Wogblɔnɛ le nyateƒe me. On la prêche dans la vérité. Wogblɔnɛ le nyateƒe me. On la prêche dans la vérité. Yeremia ƒe agbalẽ ta 22 tso kpukpui woe 22 nyia. Quand nous lisons dans Jérémie 23 à partir du verset 8, Ebe ɖe Mawu ƒe nya ɖe wole agblɔe le nyateƒe me. On dit qu'il faut prêcher la parole de Dieu dans la vérité. Eye woate xɔe. Et on la recevra. Woxɔna Mawu ƒe nya ye. Il faut recevoir la parole de Dieu. Ne anɔ anyigba anyigba edzi woyɔ be dzi nyuia woɖo la xɔ ase Mawu be nya be Mawu gbe be tso eye na xɔe. Oui, avant d'avoir la terre de bonne terre, plutôt, oui, la bonne terre, il faut va falloir qu'on reçoive la parole de Dieu, que cela vient que de Dieu. Menye amewo ƒe nya ye o. Non pas des paroles Me des yawo hommes. medzena ame ŋu o. Et là, on ne doit pas plaire à qui que ce Abe soit. le va ya ne va ta magblɔe matsɔ dze nu o. Que tu es en train de souffrir, alors à ton arrivée, je dois prêcher pour te plaire. Non. Ye nye amegã. Tu es une grande. Ye nye dumegã, ye nye dukplɔla, ye nye dumevi, ye nye gatɔ, ye nye wɔamenɔ awo. Tu es une grande personnalité du pays et quelqu'un de renom du pays. Tu es pauvre, tu es riche. Non, on ne prêche pas la parole en considérant tous ces faits, rien du Ye tout. Nye srɔ̃, ye nye vi, ye nye ƒonyemetɔ, ye nye dumenyetɔ awo. Tu es mon conjoint, mon enfant, tu es de la même localité que moi, rien de tout cela. Pastor menye, ye kplɔ mi le pastor be habɔbɔ ɖeka me ta awo Mawu be nya mele nene. Je suis pasteur, tu es pasteur, donc nous sommes du même groupe de pasteurs, donc je dois prêcher la parole. Non, ça ne regarde rien de tout Eya cela. ne nye gbevua woagblɔ nɔ be nye gbevu. Là, si tu es vagabond, on te dira que tu es vagabond. Ne nye afakala Mawu be nya la gblɔ nɔ be afakala Si ne tu nye. es enchanteur, on te dira que tu es enchanteur. Nyateƒe be anyigba ya nene ya le ema. La terre de vérité, telle elle se porte. Elabe mi se le Timoteo ƒe agbalẽ evelia ta ame etɔ̃ tso kpukpui wuiatɔ̃a va wuiadrea be ya ekana efiana. na nua me ekana mo na me. Car on l'a déjà appris dans 2 Timothée 3, le verset 15 à 17, que cette parole-là fait des reproches au moment opportun. Ye na Yesu Kristo gblɔ le Yohanes ƒe agbalẽ tame 50 tso kpikpe ame evea bena eye nye ŋueti la ye alɔ sia alɔ ke ne lé ɖe ŋuti mele tse wɔna nu ka wolã nɛ ɖa vɔ eye lé ɖe ŋutia ye ɖe nɛ me be ne ba te tse. Voilà pourquoi Jésus dit dans Jean 15, le verset 2, qu'il est le vrai cep et tout sarment qui est attaché à lui et qui ne porte pas de fruit, qu'est-ce qu'il fait? Il coupe, il ôte ce sarment-là. Mais le sarment qui est attaché à lui portant de fruits, alors qu'est-ce qu'il fait? Il va l'émonder afin que ce sarment-là puisse porter plus de fruits. Enya ye woagblɔ nɔ ba trɔ wò. La parole qu'on doit te prêcher pour te transformer. Enya ye woagblɔ nɔ na trɔ le wò dzi me. La parole qu'on doit te prêcher pour que tu te repentes. Enya ye woagblɔ nɔ ne enya ahasiwɔla, enya hanula, ekewɔla, dzrewɔla, efuléla, dzibila, dzikudola, ba kasi dziwò eye na ɖe asi le ŋuti. Oui, la parole qu'on doit te prêcher en telle enseigne que si tu es adultère, si tu es fornicateur, si tu es menteur, si tu es celui-là qui querelle, tu es celui-là qui est rancunier, tu es de tout genre de personnes, que cette parole-là puisse te toucher, à toucher ta situation, afin que tu puisses sentir l'effet de la parole et te repentir en conséquence. C'est ce qu'on doit te prêcher. Enya ye na ɖe wò le viviti me. La parole qui doit te délivrer des ténèbres. Elabe wobe wodoe ɖa eʋe ye me mi le viviti ye me mi lea ɖe eye be ba ɖe mi le enya yi na va yɔ nu vɔ̃ be dɔ na mi míadzudzɔ nu vɔ̃ wɔwɔ ɖe ame mawo le dzi le anyigba nyuie dzi ma ye xɔna nya. La parole, il est dit que la parole va nous délivrer des fosses profondes, des ténèbres, les ténèbres dans lesquelles nous étions et que nous sommes atteints de la maladie du péché. Il faut que la parole vienne à nous là pour nous délivrer de ce lieu. Et c'est la parole de bonne terre, ou bien la terre de vérité, c'est la terre de bonne terre là, la bonne terre là, sur laquelle il faut prêcher la parole de la sorte. Eye sena Mawu ƒe nya. C'est elle qui écoute la parole de Dieu. Exɔnɛ. Et elle la reçoit. Luka ƒe agbalẽ tame nyi kpikpi 50 be etsɔna dzi nyuie. Et Luc 8, 15 dit, il dit, il prend avec de bon cœur, Edzi ke ne dza. le cœur qui est pur, Ye be xɔnɛ. et il reçoit la parole Sesĩe. sérieusement. Eye wò kafi bo tsena le dzigbɔn ɖe anyi me. C'est en ce moment qu'il produit le fruit dans la patience. Edzi yewo tsi wo le ne mi gbea Mawu be nyamewo le tsitsi na mi ɖa. Aujourd'hui, on nous pousse à la précipitation. Est-ce dans la Hunɔ parole de Dieu? Hunɔ yewo tsɔ nu vovovovo tsɔ ɖɔli Mawu be nyateƒe ɖe ɖe míate gblɔ be ye ma Mawu be nya se mi le dzi xɔ ma le sese ma. Les charlatans qui ont remplacé la parole de Dieu avec beaucoup d'autres choses, est-ce que nous pourrons dire que ce qui sort de leur bouche, c'est la parole de Dieu que nous écoutons et que nous croyons en cela? Dzimetrɔtrɔ. La repentance. Mawu be nya dzimetrɔtrɔ be he va. La parole de Dieu a amené la Hafi na repentance. tse ku. Afin que tu puisses produire de fruits. Anyo ne dɔ nyuie sia dɔ nyuie wɔwɔ na aƒetɔa. Afin que tu sois digne pour Eɖo la trɔ le nu geɖewo me. accomplir les bonnes œuvres pour le Seigneur. Il faut que tu te repentes, que tu te repentes dans Enya la beaucoup de ɖe choses. wo dogo le nu geɖewo me. Que la parole te délivre de beaucoup de choses. Enya la gbe nu ɖewo gbɔ nɔ. La parole doit t'interdire certaines Enya la choses. ka mo na wo. La parole doit te faire des Enya reproches. la ɖɔ wo ɖo. La parole doit Míame te geɖewo mi me restaurer. míatɔ mi kpɔ ɖɔ ɖo. Beaucoup d'entre nous ne sommes pas encore Mi ma restaurés. te gblɔ ɖɔɖɔɖo be nya Nous ne o. pourrons pas prêcher la parole Mi de kpɔ xɔ restauration. mo kaka Nous o. n'avons pas encore reçu Mi les ma te reproches. gblɔ mo kaka be Nous ne nya pouvons o. rien dire sur les reproches Mi à qui que kpɔ ce xɔ soit. amehehe ƒe nya On o. n'a pas encore reçu l'éducation, l'instruction qu'il faut. Mi ma te agblɔ amehehe be On nya ne o. peut donc pas parler de l'éducation, de l'instruction des hommes. Ye na be mi le gblɔ Mawu be nya egba vɔ taɖodzinu ɖe kpe mele Voilà si o. pourquoi nous prêchons la parole de Dieu aujourd'hui, mais sans but précis. Gɔmeɖeɖe mele si o. Pas d'explication. Kafi na tse kua. Avant que tu ne produises de fruits, Na xlẽ Mawu be nya vɔ na se tu gɔme. dois lire la parole et avoir la compréhension. Ne egli me se gɔme oa. Si tu lis Ma mais te sans tse ku o. compréhension, tu ne pourras donc pas produire de fruits. Eye le wɔ amewo egbea ne wogli be wobe Yeremia ne tsɔ zea woadɔ amewo be ne asime wo ne va ƒle ze va. Voilà. Ese Mawu be nya gɔmea. Voilà pourquoi aujourd'hui, quand on a lu quelque part que Jérémie, on lui demande de prendre une canarie ou bien une jarre, ils envoient les gens au marché chercher une canarie ou bien une jarre. Mawu gblɔ na Mose be wone dzi ha. Exa yiwo be ne dzia ɖe ne klia ne se gɔme hafi gblɔ na amewo be ne ƒle xa va. Et ils disent par exemple que Dieu a dit à Moïse de chercher un balai. Mais tu as lu, tu as compris ce que Dieu veut dire à Moïse par chercher un balai avant que tu demandes aux gens d'amener de balai. Wobe Mawu nye kekeli. On dit Na Dieu- gblɔ amewo be ne si ve le. Ne se nya gɔme hafi dɔ amewo be ne si vɛ lea. Dit, Dieu est lumière et tu demandes aux gens d'allumer des bougies. Est-ce que tu as compris la parole avant de demander aux gens d'allumer une bougie? Aƒetɔ ne yra mi. Que le Seigneur nous Ye bénisse. ŋkeke nyi gbe la miagado go le nukpɔmɔa 8 dzi. jours après, rendez-vous sur cette chaîne de télévision. Ces enseignements sur le site web www.églisempd.org. Téléphone 90 95 11 94 98 22 53 21. C'est vous, les bénis de Dieu. À la prochaine.